Azul fell-ak a Rabaḥ. Azul fell-ak a Racid. Aql-ak ass-a tusa-d la conférence du docteur Saïd Saadi. Il y a une vente dédicace aussi. D acu tenniḍ deg temlilit wass-a? Bah, d timlilit anda i d-tesdukkel aṭas n imeɣnasen, aṭas n imeɣnasen ur nemẓar ara acḥal akka. Ass-agi, c'est l'occasion nemyagar dagini. Et puis aussi, c'est l'occasion i nesla yiwen, un vieux militant comme Saïd Saadi, i ɣ-d-ibrasin un tableau de la situation politique i tettɛici tmurt ass-agini. Yeɛni, yexdem un constat général. Ce genre de rencontre, c'est pas des rencontres exganes. Donc, pour moi, c'est une très bonne rencontre et c'est aussi une occasion d'échanger des idées avec tout le monde. C'est dommage kan, la salle meẓẓiyet cwiya parce que yella aṭas n lɣaci i d-yusan ass-a ar temlilit wass-a, mais c'est dommage, ulac yeɛni imukan aṭas. S tidet, effectivement, il y a beaucoup de personnes i yebɣan ad ḥeḍren i temlilit-agi-nni, acu ur sɛin ara la chance, et puis, étant donné que la salle akka i d-tɛedda deg wawal meẓẓiyet, d ayagi kan i tezmer ad tawi. U widak i d-yusan, selon les organisateurs, ruḥen-d par invitation, sinon ur zmiren ara ad accueillir tout le monde. Mecṭuḥet la salle, yeɛni, franchement, c'est dommage, sinon ils auraient pu assister à un meeting avec un grand homme politique comme Saïd Saadi. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. Tanemmirt a Racid. Donc, am akken i tettwalim, attan la vente dédicace tettkemmil. Azul fell-ak a Karim, atan ɣur-neɣ Karim Wacik, akka, tusiḍ-d ass-a, terziḍ-d temlilit n ṭṭbib, docteur Saïd Saadi, anida il a fait un constat, il a fait une analyse sur la situation politique en Algérie, la situation de la Kabylie et un petit peu l'international, la géopolitique. D acu i d tamuɣli-inek a Karim? Azul fell-ak a gma, azul akk wid i d-yettwalin TQ5. Tura akkenni ɣ-iswulef, yeɛni, mramayen Saɛid Saɛdi, myal tikkelt akka anda teḥres ad tɛawes, Saɛid Saɛdi, ahat d yiwen, c'est parmi les principaux d-yettaken tiktiwin qui permettent de débloquer les situations. Akken ad tekkseḍ ddiq-nni i d-isberberen fell-aneɣ akkagi tura, ikbel-aɣ mliḥ mliḥ. D acu d-yenna, ma yella kra nezmer akkagi di kra n wawalen ad neɛreḍ ad d-nini tikti-ines, mi ara d-teɣliḍ akked udabu am wagi, ur isell, ur ifehhem, ur ihedder, ur isqerdic, ad tweḥleḍ aussi di l'arbitraire, la répression-ines, meḥsub tkebleḍ, ilaq, am akken i d-yerfed yiwen afrag fell-ak, ilaq ad tesmeɣreḍ tamuɣli. Tamuɣli, ad tesmeɣreḍ, deg yiwen yidis ad tesmeɣreḍ tamuɣli, deg yidis nniḍen ilaq ad tuɣaleḍ s iẓuran umennuɣ-ik, s iẓuran n wayen i k-id-yessawḍen ar tegnit-agi. D annect-nni i d-yenna Saɛid Saɛdi, k-yeqqar ur ilaq ara ad aɣ-truḥen les combats démocratiques, parce que ad d-yeqqim d wagi d lsas, d tigejdit n tmetti, n temɛict, neɣ n tmeddurt n yal tametti di ddunit, am wakken tametti-nneɣ, tametti tazzayri, neɣ mais ula d tametti taqbaylit, ilaq wagi ad d-yeqqim d lsas, d tigejdit-nneɣ, c'est le combat-agi démocratique, d tugdut. Tin ɣur-s, d ayen i ɣ-yeɛnan nekkni d Leqbayel, ilaq ara ad neqqim, ad yili leḥya, ad nehder, xas akkagi deg wudem n Lezzayer, neɣ deg wannar n Tefriqt Ugafa, l'Afrique du Nord. D'ailleurs, am les régions nniḍen i yellan dans d'autres pays, ilaq ara bnadem ad yekcem leḥya bac ad d-yini d acu yella, mebla ma deg wayen ara d-yini d acu yella, d ayen ara d-ikkren contre wiyaḍ-nni neɣ mgal wiyaḍ. D annect-agi nesɛa lḥeqq, nesɛa aṭas izerfan, yella aṭas n tmuḥeqranit, yewweḍ-d lawan tura, ad d-nefk tamuɣli n tsertit, ara d-ifken un projet réalisable, un projet généreux, c'est-à-dire mačči bac ad nekreh wiyaḍ neɣ d acu, mais bac akken ad nessiweḍ tameddurt d lḥeqq-nneɣ, d azref-nneɣ, tameddurt n liser, tameddurt n tgemmi di tmurt n Leqbayel. Tin ɣur-s ad tesɣezfeḍ, wagi deg uḥric-nni ad teḥseb iẓuran n wayen si d-nekka, iẓuran n umennuɣ-nneɣ, umbeɛd ilaq ad tesɣezfeḍ tamuɣli, xaṭer akka nwala, nettɛici tura deg yiwen n lweqt, le contexte géopolitique, neɣ ayen, meḥsub ayen akk i icudden ar tmeddurt tagraɣlant, gar, amek i s-neqqaren, timura, nwala de plus en plus, imi yettɛeddi lweqt, avec la mondialisation, surtout depuis 45 et tout, yesɛa le poids, yesɛa azal meqqer, lqay, di la vie, yezmer ad aɣ-d-iḥaz, iḥuza-yaɣ-d d'une façon ou d'une autre. Donc, teɛna-yaɣ temsalt. Ilaq ula d nekkni deg wannar-agi ad nesneɛu tamuɣli, ad nessemɣer tamuɣli-nneɣ, f annect-nni i yella, yewweḍ-d am akken on a l'habitude di la Kabylie. Et am akken i yesɛa d'ailleurs Saïd Saadi l'habitude de ramener, ad d-yawi ar wannar n usqerdec neɣ la discussion des thèmes, neɣ timsal ara d-ffɣent structurantes pour la vie politique et qui permettent de débloquer la situation politique bac ad navansi. Yewwi-d ass-agi le thème-agi neɣ tamsalt n Tefriqt Ugafa, xaṭer-nni wagi cukkeɣ ur yezmir ara yiwen ass-agi ad yili ad d-yini sérieusement, ad inker belli ma yella kra, ama i tmurt n Leqbayel, ama i tmurt n Lezzayer, nezmer ad d-nini belli nesɛa tamuɣli n tsertit sérieuse, i yesɛan un vrai projet, ma yella kra ur nxemmem ara l'intégration nord-africaine. Timura akk di ddunit akkagi i xedment. Akkagi i xedment ẓẓerb, seḥbabrent ɣef iman-nsent, seḥbabrent ɣef iɣerfan-nsent, yal yiwet, ad nettwali di l'Europe, l'Amérique du Sud, et cetera. Donc, wigi kulli tura, c'est des raisons, c'est des horizons, pardon, i d-yefka Saɛdi, et c'est très, très juste. Ahat tura wagi lewhi ar wagi, donc wagi sur les thématiques, et puis daɣen ilaq maintenant, ilaq daɣen ad nefhem, yewweḍ-d lawan belli ad neḥfeḍ, ma yella gar-aneɣ llan des fois nettemɛewwiq akkagi, yal le courant d acu yettxemmim et tout, ilaq ad neḥfeḍ amek ad d-naf ayen i izemren ad aɣ-issemlilen, mačči parce que bac kan ad nemyeɛǧab neɣ d acu, mais ayen yal yiwen d lḥeqq ad d-yawi l'utilité d nnfeɛ i tmurt neɣ i yal courant, yeɛni iban tgejdit-ines s ubrid am wagi, parce que ayen i izemren ad yessemlil bnadem, xas ula mxalafen timuɣliwin, c'est les questions démocratiques, n tsertit, xaṭer yakk ayen yeɛnan tasertit, la démocratie, les principes-ines, ma ṭṭfeḍ, d ayen ara yefken i yal yiwen azref ad d-yehder, yal yiwen ad d-yehder, ad d-yefk tikti, xas ulamma teddiranj akka wigan-agi, le pouvoir-agi, neɣ les islamistes, mais ad d-yefk tikti i inefɛen tamurt, tikti i inefɛen la société, et syinna ara txedmeḍ mbeɛd le projet, une initiative, une action, et cetera. Donc, yewweḍ-d lawan aussi, wagi c'est le troisième axe, yeɛni, on se rend compte belli les clivages i yellan ssawḍen-t belli c'est plus possible, ur nezmir ara ad nkemmel akkagi, d iḥricen, yal yiwen deg yidis. Donc, toujours, Saɛdi, il a ses visions, timuɣliwin-agi si lembaɛid, surtout netta seg wayen i d-yefka zik, l'expérience-ines, cukkeɣ illa nnfeɛ, illa wayen ara d-nerbeḥ mliḥ, mliḥ ma nsel i wawal-agi, xaṭer d awal i d-iwalan sufella la situation, d awal i t-id-iwalan s telqay n l'histoire, n umezruy, seg wayen i d-iɛedda, seg wayen i d-iɛac, seg wayen i d-iba, acḥal déjà les événements i iwala, i d-iɛac, anda yella, il était acteur, et cetera. Tigi akk c'est des leçons, cukkeɣ ilaq d lawan, xaṭer nin ur d-nufi ara une réponse. Mais mačči n'importe quelle réponse. Mačči n'importe quelle la réponse n iwuɣa, neɣ n reffu, neɣ d acu. Bien sûr, il va falloir dire les choses. Lḥeqq-nneɣ, il faut le dire avec détermination. Mais ilaq ad tili l'intelligence, ilaq ara nessiweḍ nekkni ara iḍelmen di lḥeqq-nneɣ neɣ di lḥeqq n wiyaḍ, parce que dinna nesruḥ kullec. Donc, D annect-agi, tlaq la maturité, tlaq une vision, tamuɣli sufella mliḥ, i ixemmemen i les conséquences, i kullec. Et c'est ça qu'il faut mettre en place. Tlaq la réponse-agi. Parce qu'on peut pas rester comme ça, c'est sûr. Tout le monde neẓra, netthedder gar-aneɣ, les militants de tous bords, on sait que la situation, elle n'a jamais été aussi catastrophique am tura. Jamais yewɛer lḥal am tura. Leḥbas ččuren, nwala acu yeḍran la Kabylie anebdu-agi, ula d ayen di temnaḍin nniḍen n Lezzayer, wayen nniḍen n l'Afrique du Nord akkelli, ahan twalam, il y a un contexte akkagi de tension et tout. Mačči dagi i yella l'avenir, ni n la Kabylie, ni n l'Algérie, ni les peuples nniḍen. L'avenir de la région, isem-is la stabilité, isem-is la démocratie, isem-is l'intégration. Voilà, wagi d annect-agi yebɣa ad d-yini Saɛid Saɛdi. Yerna yettban, mais ilaq akkagi toujours ad k-d-yefk yiwen l'argument i iṣeḥḥan bac akkenni ad tfaqeḍ amek dinna i yella, i ilaq ad iruḥ l'effort-nneɣ, lǧehd-nneɣ, ad iruḥ ar nel tamuɣli-nneɣ, ar dinna ilaq ad nerr lewhi, afus deg ufus. Nekk cukkeɣ nezmer ad nexdem ma yella nezmer, ma kan nessen ad nezwer leɛqel akken i k-yeqqar le poète Meɛṭub. Donc, yezmer ad yili usirem. Asirem ad yili, asirem, wagi, tura nekkini d Karim i d-iheddren, nekkini asirem d lɛibad i t-ixeddmen. D ṣṣeḥ taswiɛt tewɛer, asirem ur d-iɣli ara seg igenni. Asirem ad t-yexdem bnadem, ad t-xedmen akk wid yellan di tmetti, iɛeggalen n tmetti, iɛeggalen n tmetti n tsertit, ad tebnuḍ sur la détermination, il faut continuer, il faut jamais arrêter, ad tebnuḍ par l'intelligence. L'intelligence, ma d-tiniḍ, mačči meḥsub lqafaza, c'est pas ça. Intelligence, la maturité, ilaq ad twaliḍ les choses akken i ilaq, mačči s tuffɣa n leɛqel, mačči s wannect-agi bennun, parce que nitni ḥercen, on sait très bien. Ilaq ad nnif dans la façon de voir les choses. I nesɛa amek ur ɣ-tettruḥu ara ccɣel-agi, nesɛa, parce que nesɛa amezruy n umennuɣ, amezruy di tugdut, amezruy n tmura nniḍen, nezmer akk wannect-agi ad aɣ-d-isɣer, s anda nezmer ad nruḥ, s anda ur nezmir ara ad nruḥ. Wagi mi neqqar l'intelligence, c'est-à-dire la responsabilité, la détermination, la responsabilité, le dépassement aussi de certaines questions, un peu de maturité, kulli, même gar-aneɣ. D wagi i ibennun asirem, wa d yili usirem, ma yebɣa Rebbi, wagi si, xas annect tebɣu teḥres, tɛedda-d déjà akkagi zik ɣef tmura nniḍen, timettiyin nniḍen, y compris timetti-nneɣ, ad yili usirem, ilaq kan ad t-nebnu d ayagi. Voilà. Tanemmirt-ik a Karim. Ṣaḥit, merci. Tanemmirt-ik.